Je vais juste me faire le plaisir de vous présenter deux responsables d'un parti politique de l'arc-en-ciel qui sont parmi nous. L'arc-en-ciel dans la salle, la présentation se fait. La présentation se fait. Et ils sont toujours avec nous. Permettez-moi de vous présenter Monsieur Mamadou Yero, connu sous le nom de Hadjaka. Hadjaka, applaudissez, s'il vous plaît. Il est de l'UPR, mais il est toujours avec nous. Et nous le remercions. Il est accompagné de Monsieur Ouri de l'UPR. Voilà. Hadjaka serre la main au président. Hadjaka va monter. Ah oui. Ah, c'est un soldat, hein. Ah oui. Mais la démocratie veut que UFDG, Arc-en-Ciel, PUD, PUP, UFDG, UPR, tout le monde dans la même famille. Hadjaka serre la main au président. Les NFD, les Nouvelles Forces Démocratiques, Oumou Salamata Keita, Thierno Mala Diallo, voilà, les accolades, le président avec l'UPR. C'est ça aussi la démocratie. Président, allons-y. Merci beaucoup. Donc, avant de remettre le micro à la presse, et je vais me faire le devoir de vous présenter quelqu'un que vous connaissez déjà et à qui on va donner le micro pour nous dire un mot avant son départ. Je vais parler de l'assemblyman du South Bronx, Mr. Eric Stevenson. Le congressman. Yeah. Mr. Erickson, Mr. Cellou Dalein Diallo, ils se connaissent bien. Monsieur Nabi, merci à vous pour le travail. Voilà, allez-y. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Well, my brothers and my Guinean family, it's good to be back here with our good brother, Mr. Cellou Diallo. I stop in, as you know, it's re-election year for the President of the United States, Barack Obama, who we gotta re-elect. Yeah. And this week, in this election, this September, next week, is my re-election, and inshallah, I'm going back to Albany. Thank you. And next year, we're looking to put a Guinean inside New York City Council, Mr. Amadou Diallo. But my commitment is clear. Since I ran for office, as I told the Guinean community before, and I stand on my word, I will not stop supporting you until we get democracy in Guinea. I will stand 100%, and I will not stop fighting and working until we elect Cellou Diallo, president of Guinea. So with that, my brother, I stand with you as your brother, and we will keep fighting until we have democracy and free Guinea. Salam alaikum. Merci beaucoup, l'assemblyman. Ah, il nous a beaucoup aidé. Ko kanko woni. Je voudrais remercier notre ami Stevenson, qui est un député de New York, qui a beaucoup d'amitié pour l'UFDG, pour son président et pour la communauté guinéenne vivant à New York. Il est accompagné de notre frère Amadou. Et l'année dernière, lors de ma visite ici, il nous avait entourés de toute sa bienveillance et nous avait conduits à visiter le Parlement de New York à Albany, mais avec beaucoup d'honneur, o teddinno e moƴƴa. Donc, so arii ɗoo, haray miɗo faalaa weltanaɗon mo, e haray du'anoɗon mo kanko kadi, parce que haray ɓe mari o élection ji ko watta ga, ko o candidat e mo yiɗi en non, yiɗani en teddungal, enen communauté guinéenne o. Jooni haray o faalaama waynaade, haray ko wowi kon en waɗanay mo du'a, haray si tawii mo mari sokolaaji, yo Allah ittan mo, si mo faalaa goɗɗum, yo Allah okkor mo. Men jonna ma ɓe micro. On accay hakke, musiɓɓe julɓe, si bani Adama gonɗo e meɗen o toyke en du'a, haray hiɗen hatonjini e jonnugol mo on du'a, enen e makko fow, e julɓe ɓen fow, e nokku kala kadi faaleeji ɗi o hammi e muɗum ɗin, toronoɗen mo Allah, yo Allah newnan mo faale makko on, hara ko faale nafoowo. E wondude e mawɓe ɓen fow, haray wayruɓe acciri lan haray ngol konngol, e newnugol maɓɓe, kañum e sukaaɓe ɓen, en fow haray ɓe waawi jaɓude aamiini. Si gooto du'ike, hedditiiɓe ɓen fow jaɓa aamiini. Haray ko ɗum ɗon woni ton. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت محمد وعلى آل محمد في العالمين إنك حميد مجيد. بحرمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة. Assalamu alaikum. Micro, micro. Ko min ɓe Daraba woni on lanndaade. Si tawii woni hara on waaway ɓe yi'ande yimɓe, waawooɓe ndaarude ka yimɓe ɗon juulirɗe ɗen no senndaa ton, woɓɓe no juulude ɗaa, woɓɓe juulataa. So on waaway heɓude faaminooɓe ɓen ɗon, ko ɓe siɓɓe, ko ɓe yiɓɓe, ko ɓe neene gooto, ɓe waawa yahude ɓe juula ka juulirɗe maɓɓe, hara ko siɓɓe men ɓen. Ɓe yaha ɓe juula ka ɓen ɓe ɓe senndindiri ɓe, ɓe holla ɓe ko ɓe siɓɓe, ko ɓe neene gooto, ɓe seedataa aduna. Si tawii ɗum waawoto heɓaade, haray ko ɗum mi faalaa lanndaade. Ko yo pottal ngal ñiiɓu. Yimɓe ɓe Alla kafini piiji ɗin, ɓe jogondira, ɓe wallindira, ɓe yurmondira. Mi haali non haray welaa fii ɓayru yimɓe ɓen si ƴiwi e reedu wooturu, no waawi hara jikku on waawataa, jikku on wanaa gooto. Mawɓe ɓen ɓe humpitike ga mawɓe ɓen, association communautaire ɗin no ɗuuɗi. E pottal alaa hakkunde woɓɓe goo ko coordination, woɓɓe goo ko Union Fouta, woɓɓe goo ko pottal fii ɓantal. Haray no haani association ji ɗin no waawi ɗuuɗude. Ko woni haana, ko yo taw e wonɓe association ji ɗin, ɓe taƴay enɗan, maa hara ɓe wonda. Parce que association ji ɗin mo bee haray rôle mun no waawi wonde. Kono ta association ɗi ɗiɗi, maa ɗi tati, ɗi woni nokku gooto, hara ko gootun ɗi jokki. Si ko gootun ɗi jokki, yo ɗi hawtondir. Si tawii non no seedi, ɓen na oo ɗoo no jokki fii ɗun ɗoo, menen men jokki fii ɗun ɗoo, kono ɓen hay ɗi hawti, ɓe kafi, yo ɓe yiititu, hara wanaa ngaynguuji ɗin e mone tono wonata hakkunde maɓɓe. No waawa waɗeede association goo inne on ɗon ko droit de l'homme. Menen ko yimɓe ɓe wona bageede kon ka leydi tooñe ko ɗun ɗon woni golle amen. D'accord, si ko ɗun ɗon, ko ɗun ɗon. Ɓeeɗa menen ko hawtindirgol ɗoo ɗen fii jokkere enɗan, menen ɓe Alla hawti fow hawti. E needi hawti, diina hawti, ɗenngal, wonɓe ɗoo ɓen, men yiidayno, men yurmondirira hakkunde amen. Ɗun ɗon kadi no waawi wonde. Woɓɓe goo inna alaa menen jooni haray ko coordination, kala haaloowo haali Pulaar, menen ɗoo haray ko ɓen ɗon men jippi ɗon kadi haray ko fii no jokkere enɗan tabitira hakkunde yimɓe ɓen. Non, kono yo wonde ɓen ɗon tato, ɓe yiida, ɓe yewta ko ɓe annda ko honɗun ɓeeɗa fewndini, ko honɗun ɓe gasatee wallitorde. Ɓen haray no woodi ko ɓe hawti. Haray mi alaa tan yiidugol e yimɓe ɓen fow, walla daara si waaway e ɓannindirde ɓe. Kono non ko yo mogo maɓɓe yiidu, ɓe ndaara no ɗun ɗon iwira hakkunde maɓɓe. Si tawii association ji ɗin waawataa hawtondirde, wona association gooto, kono hara ɓe mari chaque mois yiidugol kamɓe association ji hawtuɓe e iwruɓe nokku gootu ɓen, mo bee an holla sokolaaji mun ɓeya e ka fewndori, holla ko honɗun habborta ɓe telemma ka golle mun walliti on. Si tawii non association ji ɗin ko huunde wootere jokki, waɗon association gooto. Ko ɗun ɗon min ɗon mi waawi yeedude doro mawɓe ɓen yo ɓe geru ɓe yiitida. Ɓe ndaara si tawii association ji ɗin no waawi fusionnude, awa si tawii waawataa ɓayde haray ko association ji ɗin jokki kon wonaa gootum, kono hara ɓe waaway yiidude. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray toujours min ko fii question ɓalajji Sellu pose naane kon o inni haray no faalaa yo jamaa on nanondir. Haray min ko faamu on hakkillan nanondiral ngal ko hoore kamɓe bureau politique wonɗo Lagine on nanondiral ngal ko ton woni. Si ɓe tamondirii ton jamaa on tamondiri, si ɓe divisi ko ton jamaa on divisa. Parce que so on calcule wano fewndo Bamum ɓe Sirajo, nde ɓe divisino jamaa on. Fewndo Bari Tuwa e Jal, on e Sayfullahi, nde ɓe divisino jamaa on. Si kamɓe kadi hooreeɓe ɓe, ɓe divisike ɗum, ɓe divisa jamaa on. Haray nanondiral ngal ko e hoore maɓɓe, kamɓe bureau politique o woni yo ɓe tamondir, ɓe ndaara kala neɗɗo faalaaɗo sortaade, ɓe ndaara ko honɗun waalaa mo sortude, ɓe faama mo moƴƴa, hara naa yo inne jooni non hay oo ɗoo potti lorrataa mo, ta ɓe waɗu ɗun e hakkil maɓɓe. Yo ɓe waɗu e hakkil maɓɓe kuɗol gootol waawataa bonnude suudu, kono no waawa sunnude ndu. Haray ko min ta ko mo fow ko ɓe tamondir. Wassalam. Ok. Min fillitoo kadi Pulaar. Arayɓe ɗoo ɓen ko posayɓe question. Ko question pet men lanndi. El Hadj Hanjata Bari. El Hadj Hanjata Bari, Alhaji Amadou Weelu, se prépare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, musidɓe julɓe. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. Haray Alhaji Sellu ko adii kon taw an e délégation maa on, ko saɗi mo ɗon ko dooli, ko dooli julɓe seeniiɓe ɗoo ɓen Gine en ɓen fow. Inchallahu, haray miɗo tori Subhanahu wa Ta'ala yo o lonkinan ɗoo ko wondi e nafa. Hara naa ko mi faama. E Alhaji Sellu, miɗo mari lanndal. Lannde ɗiɗi. Lanndal goo haray hino wondi e toraare, ko wi'oton kon doléance. Lanndal an aranal ngal ko fii Bawuri. E tama'u mooɗon, onon wonɓe juge politique, onon Monsieur Cellou Dalein Diallo e Docteur Titi, tanƴini ɗon yaltugol Bawuri ngol ko e temps Alpha Condé prépara, kaa ko e temps président transition on? Parce que pour moi, c'est pas la transition, c'est la trahison. Bon, pourquoi cette question? E mi humpitike laaminooɗo on transition on, o randi on visite. O salmini on, onon Alhaji Sellu, Bawuri naɓani mo junngo, o salii mo salminde. Ɓay on naatitoyi e makko ka ɗuma, garde corps ɓe makko ɓen yilti, nangi Bawuri, yaadi e muɗum sagara. Selon no mi humpitori non, si an Alhaji Sellu humpitiɗaa, intervenuɗaa, lanndiɗaa oya ko fii honɗun ɓe nanngata vice-président maa on ka dambugal maa. On tumaati kadi, ɗoo yo ɓe artir mo kadi haa ka dambugal, ɓe acciti mo ka laawol ton. Ko honɗun onon e conseil politique UFDG on, onon Alhaji Sellu? Mi anndaa si ko ka ADP wonɗon, est-ce que ka wonno collectif. Jooni non collectif on e ADP on, on fow mooɗon on wi'i hiɗon cippirde fii yo goonga daro. Haray miɗo lanndii, si tawii wonii hawri ko honɗun préparuɗon fii ɓee ɓe justice on wi'i yo accite? Alpha Condé salii ɓe accite fii hiɓe tooñaa, wi'i hiɓe felli suudu makko. Ɓaawo wonɓe yiltike ɓaawo mum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Ah, ara yo ñaarama natti. Donc, ɓe non. Assalamu aleykum, en weltanike jama. Maray min, ko si mi gayni yewtude, ko si ɓe hooti ɓe ndaara si ko question. Min ko Dito, ko Alhajji Diti, mi nelata hannde e jama Lagine on fof. Mi ɗuɗɗinta, miɗo anndi nder ɗe. Alhajji Diti, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Min weltanike on. Min anndi a faami Pulaar moƴƴa. Miɗon nana, min nani ko fewndi ko meɗen reeni. Bobbi mewa ko e kene woni. Hay ɗo wo o yi'ay haa mi sokko. Alhaji Dedin. Alhaji Dedin, ko adii ko miɗo faalaa yaa innu Alhaji Sellu. Alhaji Sellu na a yeetono. Ko Dalen o jibinaa, fodde nden ko ton woni. Kono jikku Dalen ngun, goɗɗum goo, meɗen faalaa yo waɗu Sellu Bambeto, Sellu ka Golf, Sellu Gegedu, Sellu Kitidugu, Sellu Tomboliya, Sellu Koronti. Haa fete. Ko men faalaa, hinaa no bellirɗo, saa'i no aroya Alla dandu en mo, kono yan kañini o aray, parce que si la'iifu lamminaama, feere alaa, nambara aray. Si hawri on nambara ari, si hawri ko yimɓe annduɓe ka dewgal mawɓe mum haɓɓa, respecter des lois, ɓe nangi doro, nano e ñaamo, hay nokku hippoyaaka, sokkaaka. Alhaji Sellu maaki ɗoo ko wa jeenayo maayo, ko 10 kala ɓe ƴetti goɗɗo, menen meɗen anndi ko ka woɗɗi men woni. Kono ɓay Alla waɗi goonga ko wi'ɗaa kon ka takko Nations Unies ɗoo men woni, ko suuɗetenoo kon fof ko gaa suuɗetenoo, men hewti. Men hewti, haray alhamdulillahi, men faamay. O yi'i ko hay micro waawataa jogaade, kono mi weltaaki. Miɗo sewni haray mi alaa ɗuɗɗinde. Alhaji Didi, meɗen weltani ma. Hoddu Alhaji Sellu, yurmeendeeji goo men faalaa kadi hannde kadi nani. Si hewti e saare. Salaamu aleykum. Vous avez demandé, doyen, tout à l'heure si l'exil forcé de Bah Oury était le fait du président de la transition ou du fait de Alpha Condé, si j'ai bien compris la première question. Je pense que l'exil forcé de Bah Oury est du fait de Alpha Condé. Je pense que c'est après le 18 juillet, dans ce qu'il a été appelé l'attaque contre la résidence du président de la République. C'est à la suite de ça que Bah Oury est sorti de la Guinée et parce qu'il s'est senti menacé et recherché, il s'est mis à l'abri pendant quelques jours en Guinée et après, il a pu sortir du pays. Je ne pense pas que ce soit le fait des autorités de la transition. Par rapport à la visite que Sékouba avait rendue, le général Sékouba avait rendue, et au cours de laquelle visite, Bah Oury a subi une violence de la part des gardes du corps. J'étais en train de parler avec le général Sékouba dans mon salon lorsque mon épouse m'a dit d'arrêter et de venir vers elle. J'ai dit : « Non, mais je parle avec le président de la transition. » Il dit : « Non, tu arrêtes, tu viens. » Elle m'a informé que Bah Oury et les gardes-corps dehors, que les gardes-corps avaient exercé des violences sur Bah Oury. Je suis venu, j'ai dit au président Sékouba : « On ne peut pas continuer à parler. On ne peut pas venir chez moi et que ces gardes-corps arrêtent mon vice-président. » Vous savez, vous et moi, on a en partage quelque chose, c'est l'éducation. C'était contraire à mon éducation, c'était inacceptable. J'ai dit à Sékouba : « Monsieur le Président, on ne peut pas continuer, vous êtes en train de faire ça. » Il a fait semblant, il a dit : « Qu'est-ce qui se passe ? » Il dit : « Ah, ma femme même a certifié qu'ils ont amené Bah Oury. » Il a appelé les gens tout de suite. J'étais très malaisé, je ne l'ai pas renvoyé de chez moi. Mais vraiment, lui-même, et j'ai dit après à Tibi, qui était son secrétaire général, ce qu'il m'a fait chez moi, vraiment, j'étais déçu. Parce que chez nous, ça ne se fait pas. Vous comprenez ? Après, si vous lui en a parlé, on s'est retrouvé une fois, il a dit : « Ouais, pour l'autre jour là, c'est tel et tel qui avait fait ça. » J'ai dit : « Non, président, c'est pas tel et tel. » Ça m'a mis très mal à l'aise devant mon collaborateur et devant ma famille. C'est des choses qui me mettent mal à l'aise. Après, on en a parlé, j'ai essayé de remonter un peu le moral de Bah Oury, vraiment, pour marquer ma solidarité et mon soutien. J'ai pas fait de scandale ni de déclaration publique au nom du parti, mais j'étais choqué. Je le lui ai dit. Voilà comment j'ai géré, voilà comment ça s'est passé exactement. Maintenant, par rapport aux gens détenus, nous avons fait un communiqué et nous avons dénoncé, la partie a fait une déclaration. Lorsque Alpha a décidé de Paris d'annuler, si vous voulez, la mise en liberté prononcée par le tribunal d'un certain nombre de gens qui étaient inquiets, nous avons fait une déclaration et nous avons rappelé, parce que c'était aussi dans le document du tribunal qui inculpait Bah Oury, on a fait une déclaration pour rappeler que Alpha Condé avait déjà condamné Bah Oury en disant qu'il était responsable avant même que les enquêtes ne soient menées, avant même que le tribunal ne soit prononcé. Et que l'UFDG considère que c'est une mascarade et a dénoncé ça. Et chaque fois que nous avons fait une conférence, pendant cette période, on en parlait. Maintenant, de façon plus générale, on a pensé parfois à tort que l'UFDG n'a pas soutenu son vice-président. Il est important de rappeler ce qui s'est passé. Nous ne pouvons pas soutenir Alpha Condé. Nous avons décidé de mener le combat contre lui. Lorsqu'il fait des choses qui touchent directement l'UFDG, nous pouvons dénoncer et c'est ce que nous avons fait. Dès qu'il a accordé son interview, je vais rappeler d'abord les faits. J'étais moi à Dakar. Lorsqu'il y a eu les événements du 10 juillet, je devais rentrer le 16, je n'ai pas pu rentrer parce que le vol d'Air Sénégal a été reporté la nuit et je voulais être reçu. Ɓayru, il demande que je parle pulaar. D'accord. Ɓayru ɗum on waɗi, hari kanko Bah Oury no ton, ko mercredi men anndi o yi'aaka. Mardi jemma e mercredi, men aani. Parce que on tuma problème alaa. Men aani haa men humpiti wondema himo e sago makko. Mais haa lamɓe lamɓen e sago mum ko inni ko, ko min haani anndude. Évidemment, ɓe anndaano ɓen inna ko honno wonɗo waɗde. Menen men humpitii mo e sago makko. Men waɗaali goɗɗum, men innata jonnitee men mo, ɓe jogaaki mo, meɗen anndi. Kono an ko annduɗaa ko a waawataa haalde. A fankay ɗon tun. Men inni o yi'aaka. Men waɗi déclaration ka parti. Men inni vice-président on mi yi'aaka. Awa si o yi'aaka, yo yimɓe laamiiɓe leydi ndin anndu parti on e utilisay juridiction nationale e juridiction internationale fof faa humpito fii makko. On déclaration no woodi, ɓe responsable parti ɓe fof, ɓee ɗoo fof publié no on déclaration. Hari min miɗo Dakar. Woni le jeudi, mi inni ɓe naɓa huissier ka makko, ɓe ndaara, ɓe constata wondema o waraali balɗe ɗiɗi. Ɓe ndaara ko ɓe bonni ton kon, huissier waɗi, yahi ton waɗi PV, addi. Min ni fodde usu wonnooɗo ton on, vice-président wonnooɗo ka leydi on, yo waɗu conférence de presse, o hollita jama on, ɓe yahi ka Bah Oury, nangugol mo, ɓe waɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo ton. Ɗum ɗo waɗa. Min ni le lendemain yo ƴettu presse ko woni Conakry ko fof, télévision o, presse en ligne o, ɓe yaha ɓe visita ton. Ɓe yahi ɓe visitoy, ɓe filmi, ɓe waɗi commentaire. E woniri non haa Alla o walli o yalti ton e hoore jam, o gaañaaki. O ari Paris, men yiidi ɗon, men yewti. E ɓayde Alpha Condé waɗi déclaration mum on à Dakar, o inni wo, o waɗani interview, o inni wo ko Bah Oury Diallo Sadakaaji e Tiibu woni ɓaawo affaire on, on tuma kadi men waɗi communiqué, déclaration. Men inni, voilà, enquête waɗaaka, tribunal hollaali, kanko président on, o inni ko kaari e kaari. Ko honno non faaliraɗon janngo, yo gendarmujo ma, policijo ma, juge jo innu président on fenay? On déclaration kadi, ɗi fof hiɗi ka hoore presse. Bon, yimɓe ɓen inni o tambitaaka ton, vraiment, ko gasatenoo waɗeede kon fewndo ɗon waɗano. Ka men waɗi meeting goo ma conférence de presse, si haalaama men haalay fii ɗum ɗon. Ko wondema ko bonnugol parti on waɗi haa Alpha duñi mo oya, yo dogu, tooñi mo haa o dogi, fii yo iw ɗon. E ko ɗum kadi o noddiri Saliou Bella, o jonniri mo kaalisi, inni yo créer parti, o yalta e UFDG. O raɗike oɗa, O yeeli oɗa, o inni yo ɗum, ɗum ɗon men haali ɗum ɗon chaque fois. Jooni non, aaden Mokoba, si sifa ɗum waɗi, wonde ko ɓurata nafude ko ko yewtata kon, Alla on non waɗi miɗo waawi yiidude, miɗo waawi on hollude, mi holluno Baawuri lettre ko mi winndani Ban Ki-moon e Kofi Annan, parce que hari woɓɓe ko no faalaa e waɗu médiation Guinée. Fii hollitugol fii ɗum, parce que e jeudi on ɓe yahuno ka esiraawo an tikkuɗo jiwa on e 5 heures du matin. Ɓe yahi ton, on tuma ɓe nangi mo. Ɓe nangi gorko on, suka on e ɓiɗɗo an on, parce que hari ɓen ko an ko ɗon yahi suuɗi. Ɓe fuuyi ton fof, ɓe ƴetti ɓe, ɓe naɓi ka gendarmerie. On tuma kadi ɗum ɗon fof haalama. E min, ko hannde mi woni haalde la presse. Ben gooto jom, commandant Abdoulaye Dalein, himo ton. Hay e fus sinaa ko tawi ko fof ko musiɗɗo an, ko ɗum naɓi. Mi haalaali fii ɗum ɗon. Hay mo tawanoo e innaaɓe accitaama ɓen, innaama nattaama. Mi haalaali jamais fii ɗum ɗon. Miɗo anndi le ɓe fof hay yawnooɓe alita acciteede ɓen, on non ko ɓe nanngiri mo, ko fii ko musiɗɗo makko. Min ni bon, miɗo anndi ɗum ɗon no ton. Kono déclaration ji ɗin fof, kam en yewti on, min haala yeru ko ɗuman ni. Woɓɓe no taƴi mi harayno no gasa, haray meɗen waawno waɗde ɓuri ɗum. Si men waɗaali naa non ngayngu Baawuri, men waawataa suɓaade Alpha contre Baawuri, c'est pas possible. Haray goɗɗum ɗum ko faamondiraaka moƴƴa, parce que haray piiji ɗin fof ko wonaa waɗeede yimɓe humpitaaki. E campagne kadi no woodi kadi. Ay e UFDG no faalaa yo UFDG lanki. Haalana oɗa ɗum ɗa, haalana oɗa ɗum ɗa, ɗum ɗo waɗaaka, ɗum ɗo waɗaaka. Awa ko yo on faamu, haray ɗum ɗon ko faalaaɓe lanco, meɗen waawi faljude. Ɓay haray dimo tagaaɗo no lo'i. Si a waccaama, maa si a yettaama piiji goo, hiɗa waawi waɗde ko haana, kono pellet meɗen anndi fewndo ɗoo responsabilité UFDG on. Meɗen wakkili wata ayɓe amen ɓe welto, wata onon yiɓɓe amen ɓen wata on aanu. Kono wonde bano Adama welaa fii. Kono problème crise un no waɗi, c'est vrai, kono meɗen tanƴini Allahu lanɗo walla en, men faamondira, men gollira no men wonno gollirde non. Hara fus changeaali. Ko ɗum ɗon, haray yeliɗen e ɗum ɗon kadi hoole en fof en wakkiloto haa waɗira non, inchallah. Donc, la détention, si yimɓe, généralement, si tooñaama, ko innete yahay kaw ka tribunal. Kono Guinée, eɗen anndi tribunal on wanaa tribunal ñaawiroowo goonga. Ko ko Alpha Condé faalaa kon ɓe watta. Le 27 septembre, ɓe yahi, ɓe inni yo paykoy koy, pay woɓɓe goo no waali, hay militant ɓe UPR nanngano. Parce que non anndi Alpha ko tribalise e question. Si UFDG men yalti ɓen na way ko fulɓe ɓen. Donc, e hoore ko ɓe nanngata ko ɓe nanngoy yimɓe UPR. Dow ton ɓay ko Koloma e ɗuman ni, ɓe nanngi ɓe, ɓe sosi. C'est après très tard, ɓe anndi jaka ko UPR ɓe nanngi. Ɓay critère on ko ɓe ɗaɓɓitirta yimɓe ɓen ko leñol maɓɓe ngol wanaa carte de parti on. Donc, haray fewndo ɗoo, problème men on, ko problème Alpha Condé e kuuɗe bonɗe ɗe woni waɗde ɗen. Haray enen on non tigi wa'i yo wonɗo UFDG maa wonɗo victime, ɓay non ɗum ɗon kadi leñol no wona victime, haray ɗum ɗon kadi ɓayri ko haalɗen ko fii yo goonga on e teddungal banu Aadama on tabito e leydi men. Hara wanaa fii ko o pullo maa ko o mani, ɓay ko o banu Aadama. Hara mo mari teddungal, si o bonna, leydi men ndi wona leydi ka mo bonna hula. Wonaa ɗum faalaɗen. Ɗum non, leydi Lagine no fewndo wonaa ɗum. Ɓe yala e ma hara o bonna. Sinaa ɗum ko innete yahi awa ka justice, tawi justice on no hoolora. Bon, kono si innaama si justice waɗi, anndete ko tooñe, ɓayri haray si on tigi no mari avocat no ɗon, yimɓe ɓe yiyay. Ko ɗum haɗi ɓe ñaawa yimɓe ɓen. Ɓay ɓe waawataa hollude, wonanay ɓe hersa, waɗay affaire ɗum am. Donc, yo fellitu ɗum ɗon kadi haray wanaa manque de soutien. Men waawataa, meɗen dénoncude kala ko ɓe woni waɗde kon. Haray men waɗi déclaration ji buy. Meɗen wondi e makko. Meɗen tabiti, meɗen wakkili. Kono woɓɓe no haɓɓiti, ɓe inne non, non, haray ɗum ɗon no weltini men, no waɗi ni e ni fii bonnugol. Parce que wanaa goonga, alaa waawataa wonde, waawataa wonde. Waawataa wonde, on tigi yahataa ɗon tuɗoo nguu laamu, yedda, yenna, ataka, manifesta, fii exposa wonkii mun kin, tawa an a wallitoto on ɗon non fii musiɗɗo maa. C'est pas possible. Waawataa wonde fii militantjo maa, waawataa wonde. C'est pas possible. Meɗen immaade dénonce affaire de Zogota, affaire de Sigiri. Vous croyez que chez nous, on peut dire pour des trucs ? C'est pas possible. Il faut que vous soyez rassurés. On campagne, c'est faux, ce n'est pas fondé. Peut-être, no waawa inneede ɗum ɗoo, no waawnoo waɗeede, waɗaaka. No gasa ɓay hay dimo dagaaɗo waawataa anndude ko haani kon fof, ko si feƴƴinaa, peut-être ɗum ɗoo waɗete non. Kono hay telen ɗon, ko yimɓe ɓen wonu rassuré, ɓe wona moƴƴinooɓe, ɓe gera, hara ɓe naataali e campagne ko ɓe anndaa fii mun. Yeetoo men men fof goonga on, ko ɗumanni kon, ko haani kon. Fii no moƴƴira. Ɓayri waawi moƴƴude wo e hoore goonga. Waawataa moƴƴude e hoore fenaande. E hoore goonga on. Mo bee non no waawi faljude. Kono humpitee, fellitee, vraiment, haray fewndo ɗoo, comme on dit, on ne peut pas se tromper d'adversaire. Voilà, je veux que les gens soient sûrs de ça. Merci. Merci, Monsieur le Président. Attends, attends, Ditin avait une question qui lui était adressée. O acci hakke, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. Ɓe holli ɗoo jooni, hiɓe faalaa yo Alhaji Sellu Dalen, ita wonu mo Dalen tun. Mi anndinii on, Alhaji Sellu Dalen, ko innde nden woni Dalen, kono o wi'i ko Labe sakkitii bambude Alhaji Sellu. Fof bambu Alhaji Sellu, Labe jokki. Hinaa Labe adii bambude Alhaji Sellu dey. Men anndinii on, fof arno Dalaba, Maamun, Bita, Telemele, Gaawal, Kunndaara, fof. Si Labe non kadi ari woni ɓaawo Alhaji Sellu, ɓay Alla Gine fof toni fii Alhaji Sellu. Awa faamee ko candidat ɓe njowo jibinannde Fuuta yaltunoo premier tour. E hoore kansun waɗɗi ɗin fow, 100 wootuɓe kala Alhaji Sellu tun heɓi 43. Ko ɗun anndirton ko Lagine fow bambi Alhaji Sellu. Hinaa Fulɓe tun dey wonnoo ɓen 43. Si tawii ko sornoo kon soraali, goonga Alfaajo ndaara, si tawii nden ɲande hara hinaa ko o wi'i kon hara waylitinoo, hinaa fenaande foolunoo goonga, hannde ko oo ɗoo jogotonoo leydi ndin. Kono huunde laawaaki, parce que fenaande ko fello njaare. Henndu wifay tun ngo lanco. Hinaa fello petiti, ko fello njaare. Annde menen wonɓe on yeetaade ɗoo ɓen, ko jamaa on suɓii Alhaji Sellu, naa menen leaderɓe ɓen ndi. Ɓay so on yi'ii immoduɓe e maɓɓe, makko ɓen, kafuɓe jamaa e fee makko ɓen, ɓe fow ɓe hawtiti, ɓe heɓaali 2 e nder 100, kanko tun o heɓi Fuuta, 98 e nder 100. Ko ɗun anndirton, jooni menen ko men jokki, hinaa yo wonu Alhaji Sellu mo Fuuta, maa mo Basse Guinée, ko yo wonu Alhaji Sellu mo Zogota, mo Kurusa, mo Kankan, mo Loola. Si Alla on jaɓii, ko ɗun si men inni on ɗoo, yen mooɓo, kono non on wallay en ɗun. Hiɗon toraade men yo men mooɓo, menen men mooɓike, meɗen ɓaawo makko. Onon kadi mooɓee dey. Onon mawɓe ɓen mooɓee dey. Onon mawɓe ɓen, surtout New York, mooɓee dey. Mooɓee, hiɗon waajaade men yo men mooɓo, si men yeƴƴitike, men jiɓoto ko honɗun wonɗon men waajanaade, ɓay yeɗondiral no e mooɗon. Men torike on yiide wuppon laaɓa. tawii on lancike, jamaa on lancoto. Si ɗon mooɓii, sukaaɓe ɓen, sonnaaɓe ɓen dogay ka mon, toroo on faabo. Ko ɗum mi marnoo ko mi holla. Wassalam. Merci, docteur Diki. Bonsoir, Monsieur le Président. Je crois que c'est pas la première fois que je m'adresse à vous. Je vous ai eu déjà le lundi dernier, et je crois qu'il y avait toutes les radios. Je crois qu'on avait toutes les radios branchées par le biais de notre camarade Baldé, et je vous ai posé pas mal de questions, et vous avez répondu. Je vous dis, Monsieur le Président, je suis ému et je vous ai écouté avec beaucoup, beaucoup de plaisir. Et nous, c'est la radio Mandé Internationale qui couvre la sous-région, la Côte d'Ivoire, la Guinée et partout. Le Mali. Je suis ivoirien, mais depuis belle lurette, je suis la politique guinéenne. Et le Mandé, pour nous, ça couvre tout le monde. Même le Peul se retrouve dans le Mandé. Le Mandé et le Mandinka, c'est différent. La langue et le peuple. Donc le peuple guinéen, je crois que le peuple mandé, tout le monde se retrouve là-dedans. Donc notre combat, c'est de lutter contre l'ethnocentralisme. Vous avez parlé tout à l'heure de ce que les leaders luttent, sinon utilisent les ethnies les uns contre les autres, ce qui est d'ailleurs très grave. Et j'étais très content de vous entendre dire ça. Vous, à votre niveau, en tant que leader, parce que c'est vous que nous suivons, qu'est-ce que vous nous conseillez pour que la communauté africaine et guinéenne en général, qu'ils soient des Soussous, Touma, Peul, Bambara, Malinké, et toutes les ethnies puissent s'aimer et se reconnaître en tant que Guinéens, parce que c'est vous les leaders. Qu'est-ce que vous pouvez dire à cette population-là que l'ethnocentrisme, où ça peut nous amener et la gravité de ce que ça peut faire ? Pour dire que les quatre régions naturelles de la Guinée, même quand vous venez d'une région, à elle seule, la région ne peut pas vous faire un président. Donc c'est ce que nous devons avoir comme culture pour qu'il ne s'installe pas une guerre civile chez nous. Parce que je vous dis, je parle en tant que Guinéen. Et la deuxième question, Monsieur le Président, vous avez parlé de vote des étrangers à l'intérieur. Et la question est revenue plus d'une fois à la radio lorsque les gens, au cours de nos débats. Pour la présidentielle, c'est possible. Comment ça se passe pendant les législatives que les étrangers, sinon les Guinéens de l'étranger, puissent voter alors qu'ils ne sont pas inscrits dans les circonscriptions ? Donc, pour terminer, je voulais quelque part vous dire que, Monsieur le Président, vous êtes très élégant, vous êtes présidentiable, je veux que vous soyez président de la Guinée. Mais, vous savez, en politique, il faut faire très attention. Je ne comprends pas le peul. Je sais que nos parents ici ne comprennent pas le français. Nous sommes dans un pays développé. J'aimerais donner un petit conseil à nos frères pour ne pas que ce soit préjudiciable à votre campagne pour les années à venir, qu'ils cherchent un traducteur pour ne pas ternir votre image politique. Parce que pour ne pas donner raison à vos détracteurs, coller une image ethnique à votre parti. Donc, pour la réussite de vos campagnes à venir, voilà ce que je voulais vous dire. Merci bien. S'il vous plaît, nous nous rappelons une fois de plus encore, c'est des questions qu'on pose. Une minute. Africa TV. Monsieur le Président, bonsoir. Alors, je ne vais pas trop m'attarder sur le micro. Je vais directement aller droit vous poser la question. Je voudrais d'abord commencer par vous féliciter pour votre brillante présentation aujourd'hui, cet après-midi. Alors, ma question est que, au cours de votre intervention, vous avez retracé votre pèlerinage, je dirais, dans le Fouta, en citant des villes et des villages. Je ne sais pas si vous vous en souvenez. Alors, à chaque fois que vous citez un village, il y a des réactions, parce que chacun se retrouvait. Alors, moi, j'étais là derrière ma caméra, j'attendais que vous citiez le nom de mon village pour que je réagisse. Alors, je viens de Kankan, je viens précisément de Bako, c'est dans la région de Kouroussa. Alors, quand est-ce que vous êtes arrivé à Kouroussa une fois ? Est-ce que vous avez visité la Haute-Guinée ? Et sinon, est-ce que vous programmez un jour pour y aller ? Alors, ma deuxième question, c'est concernant la démission de Alassane Camara. Est-ce que sa démission vous rassure de la tenue d'une élection libre et transparente ? C'était les deux questions. Merci. Le Lynx. Alors, je commence sur la question de l'ethnocentrisme et du tribalisme en Guinée. Vous le savez, messieurs les journalistes, chers participants à la réunion, en politique, ce qui compte le plus, c'est la perception, pas toujours la réalité. Et la communication doit créer la perception qui est favorable à celui qui essaie de l'utiliser pour changer son image. L'UFDG est le parti le plus transversal en Guinée. J'étais conscient des risques qu'il y avait à coller l'étiquette de parti tribaliste à l'UFDG. Nous avions un avantage, c'est de connaître particulièrement la Guinée. Pendant 9 ans, j'étais ministre des Travaux publics. Pendant 9 ans, je faisais le tour de la Guinée pour évaluer l'état des réseaux routiers. Dans chaque préfecture, j'avais des amis. Lorsque j'arrive à Siguiri, où je venais deux fois par an, j'allais voir le Sotikemon avec la petite Kola, saluer. Je ne faisais pas la politique. Mais je sais que lorsque tu viens dans un village, il est important de saluer les sages. Le soir, je veillais avec les étudiants. Je leur faisais part du programme de modernisation du réseau routier que j'avais. On était en train de construire la route Kankan-Bamako, Kankan-Siguiri-Kourémalé, pour la partie guinéenne. J'ai dormi à Beyla à plusieurs reprises, alors là, partout en Guinée. En créant l'UFDG, j'avais un réseau quand même, pas en créant, en prenant la direction de l'UFDG, j'avais des réseaux, un réseau d'amitié, aussi bien en Fouta qu'en Haute-Guinée qu'en forêt. Parce que j'ai réalisé quand même d'importantes infrastructures en Haute-Guinée. Celui qui est de Kouroussa connaît, j'ai passé la nuit à Kouroussa à plusieurs reprises. C'est là-bas, le 28 septembre 1998, qu'on a lancé le projet de route, la route Kouroussa-Kankan et la construction du pont sur le Niger à Yirikili, à Boumana, avec le président Conté. J'ai beaucoup d'amis à Kouroussa. J'ai dormi, c'est Dakoum Sako m'a logé là-bas, j'étais ministre des Travaux publics. Et j'ai fait la route Kouroussa et Kankan-Kourémalé avec les deux ponts sur le Niger. À Djéliba-Koro, un pont de 500 mètres, le plus grand du pays. Et le pont sur le Niger, sur le Bafing à l'entrée de Siguiri, 250 mètres. Ce chantier, c'est un chantier qui a mobilisé 100 millions de dollars et qui était un chantier important puisque vous avez 217 kilomètres entre Kourémalé et Kankan. J'étais toujours là. J'ai une éducation, l'humilité, le respect des autres. J'avais beaucoup d'amis. Ne pensez pas que lorsque j'ai décidé d'implanter le parti dans tout le pays, il n'y a pas une seule sous-préfecture où il n'y a pas eu l'UFDG. En Haute-Guinée, il n'y a pas une seule sous-préfecture où on n'a pas mis, pas un représentant, mais des bureaux. À Kouroussa, à Siguiri, à Mandiana, à Kérouané, à Beyla, Zérékoré, Lola, Yomou, Macenta, Guéckédou, Sissibou, toutes les sous-préfectures. Le secrétaire général de la section, grâce à l'aide des amis, a eu une moto et les sections ont été effectivement mises en 304 sous-préfectures. Il n'y avait pas un parti qui avait, sauf le PUP à l'époque, parce que c'était sous Conté, qui avait une implantation aussi forte à l'intérieur du pays. Et je dois vous rappeler, pour venir à votre question, parce que vous n'avez pas entendu Kouroussa, j'ai décidé de commencer par les préfectures où j'ai eu les plus grands scores. Donc j'ai fait la première tournée, je suis allé, j'ai commencé par Kindia, j'ai fait Mamou, Dalaba, Bita, Labé, Tougué, Goubia, Lélouma. Je suis rentré. La deuxième, j'ai fait Télémélé, Gaoual, Koundara, Boké, Sangaredi, Kamsar, je suis rentré. Je dois faire Dabola, Dinguiraye, Kouroussa, Kankan, Siguiri. Parce que, et ça, croyez-moi, je vais aller. Je suis le seul leader sur les 24 qui a fait toutes les préfectures du pays, toutes les 33 préfectures. Il n'y a pas un seul. Monsieur Alpha Condé n'a visité aucune préfecture du Fouta. Moi, toutes les préfectures de la Haute-Guinée, au premier, au deuxième tour, je suis passé. J'ai sollicité le suffrage des Guinéens parce que je voulais être le président de tous les Guinéens. Ça se vérifie. Lorsque j'étais le premier leader à aller en forêt, on a dit qu'aucun leader ne serait reçu en forêt à cause du leader de l'ancien Dadis. C'est moi qui ai ouvert la campagne en forêt. J'ai pris mon cortège, je suis venu à Mamou, j'ai fait Faranah, Kissidougou, Guéckédou, Macenta, je suis arrivé à Zérékoré, j'ai fait trois nuits à Zérékoré, je suis allé à Lola, Yomou, après je suis remonté à Beyla pour revenir à Konsankoro et dormir à Konsankoro, dans un village de Kérouané, dans un petit village, j'ai dormi là-bas. J'avais une section dynamique là-bas. Et je suis venu à Kérouané, je suis venu à Kankan, et j'ai visité pas mal de sous-préfectures, même de la Haute-Guinée. Aucun leader n'a fait autant. Au deuxième tour, je suis venu à Siguiri, à l'aéroport. On m'a dit, le préfet a refusé de donner la sécurité, la FOSPEL. Ils disent qu'ils n'ont pas de carburant. Les gens m'ont dit, tu ne rentres pas à Siguiri, il faut pas aller pour ta sécurité, parce que c'est des gens hostiles. On a délibéré à l'aéroport pendant une heure. Je dis, je ne peux pas revenir jusqu'à l'aéroport, ne pas rentrer à Siguiri, quoi qu'il arrive. Ils ont dit, non, tu es trop têtu. Je dis, je rentre. J'ai pris le cortège. Même le bureau fédéral ne voulait pas que je rentre. Ils avaient peur parce que les jeunes avaient menacé. Je suis venu, j'ai fait le tour de la ville avec 400 motos. J'ai fait un meeting qui était plus important, plus grand que celui qu'Alpha a fait, alors qu'ils sont fiers. Moi, les gens me respectent en Guinée, ils savent que je suis pas dans le truc là-bas. J'ai fait mon meeting, je suis revenu à l'aéroport, j'ai pris l'avion, je suis venu à Conakry. Ma première sortie pour le territoire national, j'ai pas été au Fouta. J'ai commencé par, j'ai fait Mamou, Faranah, Kissidougou. Je suis allé à Banankoro, j'ai dormi à Banankoro. Au moment où j'allais à Kérouané, le pouvoir a dit de m'interrompre ma mission. Parce que le succès à Kissidougou avait ébranlé le pouvoir. Et ils ont décidé de m'accueillir à la rentrée de Kankan, de m'interdire le meeting, même de manger à Kérouané, ils m'ont dit de continuer. Je suis arrivé à Kankan la nuit, j'étais accueilli par 50 militaires qui m'ont dit que je ne suis pas autorisé à descendre mon pied sur le territoire de Kankan. Toute la presse avait, à l'époque, visionné ça. Je suis sorti, on m'a ramené presque manu militari à Conakry. Mais il n'y a pas une seule. J'ai fait 156 discours. Ma première tournée pour la Guinée, je suis le seul leader qui a fait toutes les préfectures et la quasi-totalité des sous-préfectures de Guinée. Donc ça, ce n'est pas, je n'ai jamais tenu un discours ethno. À Conakry, on a 500 comités de base à Conakry. On les a implantés en 2008. Si dans un comité de base, il n'y a pas la diversité nationale qui est reflétée, on ne valide pas. On dit on doit montrer qu'on est capable de rassembler les Guinéens avant d'aller au pouvoir. Il fallait les convaincre pour que vous pouvez vérifier les comités de base, c'est comme ça. La direction nationale, tout le monde voit. Il y a même des choses de certains peuples qui pensent que j'ai donné le parti à des gens qui ne sont pas machin. Mais c'est tout le monde qui est là. Vous avez au conseil politique la moitié des gens du conseil politique qui ne sont pas de la Moyenne Guinée. Il n'y a pas un parti où il y a autant de diversité. Aujourd'hui, Fodé Oussou Fofana qui parle la chose, qui est le vice-président présent, parce que Yaya Keita est mort, et Baouri est en exil, Salou Bélé est parti. Il est là, mais il est dans les radios, il est dans les médias, il est traité avec tous les égards d'un vice-président. Il n'y a pas de discrimination à l'UFDG. Maintenant, la campagne qui a été menée, on a voulu présenter l'UFDG comme un parti qui veut asseoir l'hégémonie peule en Guinée et défrayer la population et dire que tout sauf un Peul, c'est les autres qui ont utilisé la campagne. Tout le monde sait, c'est de bastonner et d'expulser les Peuls de la Haute-Guinée pour qu'ils ne votent pas le 7 novembre 2010. On sait. Moi, je ne suis pas un tribaliste, je ne le serai jamais. Pour moi, les hommes sont jugés par rapport à leurs actes, à leur comportement. Ils ne répondent que de leurs actes, mais pas de leur ethnie. J'ai dit, nous avons trois revendications. Il y avait quatre revendications principales. Il y avait la restructuration de la CENI pour rétablir la parité entre le pouvoir et l'opposition. Il y avait le départ de l'OCDE, qui était une condition spéciale à l'intérieur. Et ce n'est pas contre, encore une fois, la personne de l'OCDE. Comme M. Alpha Condé a tendance à dire, c'est parce que si on l'enlève, les Domamania ou les Konianké vont se fâcher. C'est parce qu'il a fait preuve d'incompétence et de malhonnêteté avérée. Lorsqu'on met un citoyen guinéen à une fonction, s'il n'est pas à la hauteur, s'il fait des fautes, on doit l'enlever, il y a d'autres citoyens guinéens. Nous n'avons rien contre la personne de l'OCDE, nous sommes contre l'incompétence et les prises de position partisanes qu'il a toujours eues. Pour l'UFDG, vous le savez, dans les 44% que j'ai eus au premier tour, Ratoma ne fait pas partie. Parce que Ratoma, on n'a pas retrouvé les PV de Ratoma. Mais qu'est-ce qui s'est passé ? C'est l'OCDE qui n'était pas le superviseur de la circonscription, qui est venu arrêter la centralisation, prendre les PV, mettre dans le coffre de sa voiture et faire disparaître les PV. On ne peut pas admettre qu'un homme comme ça dirige la CENI. On l'avait dit entre les deux tours, parce que lorsque Ben est mort, il s'est arrangé pour se faire désigner président de la CENI. Et on a dit non, c'est pas possible, on ne peut pas garder le CENI. Et les autorités de la transition à l'époque, et Alpha Condé et moi, on était d'accord qu'on fasse venir un étranger pour présider la CENI, c'était le général malien Sangaré. Donc, le CENI était déjà, son cas était réglé. C'est lorsqu'Alpha a pris le pouvoir, il s'est arrangé pour le remettre là, parce qu'il sait qu'il est à sa dévotion. Et c'est pourquoi nous ne voulions pas de le CENI. C'est pas contre son ethnie ou contre sa propre personne. Mais il avait fait déjà preuve de carence notoire constatée par tout le monde, y compris les autorités de la transition qui avaient accepté de prendre un décret pour nommer un étranger à la place.